Hi guys, hi people. How you guys doing? How you guys doing, guys? Judy Austin and Yul Edochie. Dem say make we wish Kabili Chukwu. Sorry o, if I no talk am well. Make we celebrate the birthday. So the poor boy birthday na today. So my people, make una come and una help me share this video, give Blessing CEO as well. Although I no put her name, but this video go still go to her. If you guys are hearing me, let me know. So, Yul Edochie, as many of una go know, when Yul come outside, Yul say 2023 was the best year for him, which we know say na Judy Austin write am. We come later find out. So May come come outside, people come dey drag Yul. May come come out say that year no be good one to am. Then Judy Austin come come say, "How dare you say so?" Judy Austin come start to dey attack, come draw that saga wey e full everywhere. According to the news, my people, dem say na Yul come go take down all the write up, because na Judy Austin actually post all this whole saga. Okay, because Judy Austin is very hot. Judy Austin no, oh no, who is calling me? So Judy Austin no like the things no go as Judy Austin want make things go. Yeah. So now, today now the pikin dey do birthday, and Yul Edochie dey celebrate the pikin now. So May suffer quiet. You know why May no celebrate the pikin? Because if May come come out now to still write say, "Happy birthday," blah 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 blah, before you know, somebody like Blessing CEO go run come outside to say the person that is pinching you is the person that is not talking, and the person will not be saying anything. Please, guys, help me to share this video. Honey, let me share am for that side. You dey hear me so? So for that reason, May no come outside to come do birthday. Na only Judy Austin and Yul, na two of them carry birthday for head. Dey wish happy birthday. Una dey hear me so? So a lot don go on. Nigerians don drag Yul. Yul don put write up just now say people dey try to check on her. Nobody dey even check on you, Yul. Nobody dey check on you. Na you use your hand buy wetin dey disturb you. Lot of women need to learn from what is happening now. Social media is not to come interfere and go like that o. Social media is where all of us come to learn. You are not bigger. Like, no matter how big you are, you need to learn. You keep learning. You get? Wetin dey happen to Yul now? Breaking news, una know already say Yul no get house as we speak. Why? Because of woman wey Yul go put hand. Yul no get, Yul lost everything, almost everything, because e carry woman wey no dey hear words. Woman wey think say pepper dem na the ultimate. If you see, even Mercy Aigbe wey collect person husband, all of them suffer dey in a low key, suffer dey do their thing. But this one say she na Alpha and Omega. She put chest for road. So according to wetin dey go on for Instagram, dem say Judy Austin, na she draw that yesterday saga wey e dey hot like say tomorrow no dey. As she draw, as May write that write up, she come reply say, "You fit go do this one, you fit go do that one." You understand? Because somebody close to Yul, na him, the person, na him Yul tell say no be him write those things. So when dem come dey go back and forth, from there, Yul come go delete by himself, delete all these things wey e dey there, delete all. You see am? Then na the same Yul now, na Yul na him personally come post the condolence, like the thing wey e dey pass through, how e never fit recover, how things dey wrong with him. But something is happening to this man. But this Judy Austin no want make people know say, or make this man get the help wey e need. It's not easy. Marriage of how many years wey you think say you go fit beg the woman make e agree second wife, just go. All the project, everything wey you and this woman dey do, cut like that. Never tey pikin follow. So this man is passing through a lot. But Judy Austin, according to Sarah Matthews, continue to push this man. You can do it. You are strong. May, be careful. This one na Yul of that time wey all of us know. Wey all of us wan watch, wan listen to. Wey just come be like, if matter of fact, if Yul dey any movie or any, that thing automatic for me. I no get interest. But before we used to. Before. You see, ah? So me for this life, learn for wetin dey happen to Yul right now. Yul, E-Money drive Yul. Cubana Chief Priest, Obi Cubana, when you are Yul na like this. You see this thing when he do that, instead of to invite Yul, they go invite me. Because they know say this man no carry himself well. No, no do well. By bringing Judy Austin to social media to pepper who person wey pikin just go. Ah, ah. Nobody dey happy with this guy. That's why when he lose house for Enugu, Mona go as Ramatis talk am that day. Nobody put am for house. He come back go dey support Bola Ahmed Tinubu, make that one for help am. They reach Abuja, they try to give am contract. That house contract wey they give am be na estate. Common one, e no fit rent, ama wey wan sell. You dey see am? Wetin now now? A whole Yul dey stay for a room and a parlor. A whole Yul. So think. So men, I dey tell you now, you go get wife wey be say you no go know, you know, oh my wife, you no go know. Say na through that wife, God take dey bless you, everything take dey fall well for you. You go think say you don arrive, you don balance finish. So this woman can go for all you care. You see as you from up, you just drop. You no even sit down on top chair, make e dey rest. Maybe any moment for night, go fit just stand up once. No, you just go down, down, sit, e nyash for ground. Na you dey so. So many of you need to learn. It's not all about getting married to second wife. The second wife carry grace. Imagine woman wey don even go husband house two times. You can imagine. So you people need to learn. Don't just be carried away like, wetin, our country, that they marry two wife. Yes, me, I agree. I agree. I grow up to know say Africa, where we come from, men dey marry as many as they want. But you need to get here. You go carry brain. No be only you carry cassava, carry brain. Carry knowledge to be able to make it a success. But you, when he dey do this, you, he lost all these things. Do you know that many African women, in as much say we still dey say, no, second wife, no. So many people, they will go say, I don't really care oh, if my husband marry second wife. Respect is a reciprocal. Okay? Respect is a reciprocal. You got to talk with your wife. Yes. No matter how matter dey big reach, na mouth dey take dey tear am, scatter am, arrange am. Na this mouth dey take dey talk am. Talk with your wife. You will be shocked to see that your wife sef know say you dey chitty chitty up and down, and your wife don talk talk, she don tire. The day when you go waka meet am, talk to am, rere am. Eh? Na when belle dey sweet nurse, na im nurse take dey get belle dey born for person, because they know the medicine to take not to get belle. You get? When you go wrap am finish, you go gree. Then you go fit bring the woman. Anything wey outsider dey talk, you no go care. Yul for the Bugana, carry May here, carry Judy here, carry May here. All of us go come dey look there. We go even dey tell them say, oh my God, what a beautiful family. You no know. But because this guy no fit inside house, everywhere nyama nyama. Eh? On top of poto poto, you wan build fine, fancy house on top. E go work? No go work. Na wetin happen to this man today. You wey dey watch now, you no go pray make this thing happen to anybody wey you know. Yul don go back. Nobody wan act with Yul. Yul be like who commit abomination. Me, I mean, I come dey look am. So let me say this May really good like this. Like people know her. That is real life. So wetin come motivate this man to just scatter everything wey he build? E still remain question unanswered. Question, nobody answer us. So now, Judy Austin just dey come online to Usiemili, Usiemili, Odogun. No be by mouth, it's by action. The time wey that Akpoma Benin dey call am, when e dey body don pass, e no dey again. If you even dey look you now, you just look am empty. No matter how you go dress, you no dey fancy nobody. I don't know about you. You get? Because somebody wey God give grace dey behind am. Eh? Dey push am, dey bring all the ideas. Everything dey work good. Everything dey work good. But he thought he was, these things dey happen with him own power. Dem come decide to ruin everything. And today, regret na him. Una no hear, he dey beg o. Yul may no gree. But leave Judy Austin. Judy Austin no let leave. Thank you, my love. Judy Austin no let leave. You see wahala. So my brother, if you get any woman wey you dey with, you no know if na the grace of the woman dey cover you. So treat her right and una suffer dey carry una life dey go. No go put hands for where you no suppose put hands wey go come draw you down. Some say the man dey pass through a lot. Na him even talk am anyway. Say people dey, e just dey there how many minutes ago? People dey reach out to am, "Okay, don't worry, I will be fine, I am fine." My brother, you come fine, you no fine. Now meat when e hungry you, now you buy it. Many of you have a nice and beautiful family now. You are ruling, you dey rule now because of one girl wey don go different marriage as e no fit stay. You can imagine you abandon children now to meet another woman wey him gather that one children. Judy Austin three children. Judy Austin now, I think he have five children now. Two for Yul, three wey don first born before Yul. So Judy Austin have five. Those ones now, na you dey take care of your own now. Even along the line, na him one even comot. Ah, it is well, my people. Hey, amen. Thank you, my love. You understand? So for me, I beg o, make we suffer dey manage wetin we see. E go better. If patient dey worry also some men. Do you even know that I now when somebody dey talk am today, I come hear say money wey you dey make for movie, e no even reach anything. This him wife so have a business wey dey fetch money. That's why that house wey the wife collect, so they build am together actually. They build am. We no even know. The woman dey work outside media, outside, dey do her own. She's a business woman in real life. And she use all her body to support this man financially. Go see their house. Na one of the best for Lagos. After they don finally do everything, children don dey grow. Time don reach one or two go come dey flaunt una sef. When you fit come dey carry your wife follow body because the omomo that day na 7 years. Small time now, that one go grow well well now. Una two fit dey live there now. Go dey. Time don reach like that now. Wetin you do? You rule everything yourself. Now you come go dey clean pampers. Now you wan dey, omomo wan dey wake up. You wan dey wake up for night, go dey carry filling bottle. Who dey go back? Thank you, my love. You understand? So now I say make I come let una know say you dey more o, but I just like wetin May do. May is a very, like, intelligent woman. Do you know that to get brain, wisdom, to get wisdom, according to my husband, he go say any man when he use woman wey get wisdom, wey dey always come with plan, dey always come with, you know, you get that kind of woman, God push that kind of woman for your hand. You come use am play tete, you come throw away am. He say you miss your destiny for life. You go struggle till you die. Yes, that's how my husband said. Because e no easy. E no easy to jam that particular woman when e brain, e head full of ideas. Una go just dey add two to one, one to two, things go just dey fall. Life go just dey go very smooth and easy. If you get that kind of woman, no underrate her, no over, no just dey happy say God give you somebody like this. Protect that woman with everything. But you have one before. You use am take do game, gamble. And now you dey complain of e dey follow another man. If you like, you come follow another. Who cares? You are not supposed to care. You are not supposed to care. Earlier we know, we value wetin we get, better for us. Mostly men, earlier you value that woman wey you get, better. Many of our husbands, they for no be wetin they be today. They for no be, but because God give them that spirit of listening and he give them woman of idea. You think say e no easy o. Even this Germany wey we dey for here, this country wey we come, na asylum everybody come. I don't know, no be everybody, but we and so many people. And so many people dey when we gather enter all the way from Italy, transit enter. They go still dey kpekpilo till now. Hey, e no be how far, na how well. I know everything for life na brain, na IQ. When man and woman dey sincere together, put head together, na God go punish wetin no go make that their plan work. E must work. But when you don dey chuka here, chuka here, you don dey silo silo woman, dey make that woman no better plan go dey, no go even discuss am with you because that anger dey inside mind of the kind of treatment wey you dey give, I no go give you, and you go continue to dey suffer. But no matter you go dey go government job or just dey work work wey you no go dey make better money. You know those kind job wey you just know say I dey receive one five, you come dey wait for old age make e reach make you collect 500 euro or 600 euro pension. You no live the life of your dream, like, or drive the car of your dream, or ready to say you wan buy a house of your own. You get? So my people, na I go leave una jare. I say make I come give una this one. Yul matter no be matter wey dey, I no even dey like to talk about Yul, to be honest. I know na because of Blessing CEO actually come talk about this one. Because when May no talk, May only talk say last year take away blood and flesh and blood. Then that girl say the woman dey poke, dey chook this guy. So now say the man now dey celebrate pikin wey don go. This one na pikin wey dem say this boy dey call Yul. This boy was affected. Ah, I no wan go that side. This boy when he go so was affected with the situation on social media at that time. The boy na daddy's boy. Come dey see papa, see miri, enenemi jofo, enenemi see miri. He and the Judy Austin, they come dey sing Celine Dion. They say that boy was hot that time. Na the same boy now you come dey say, oh, you miss am. I hope you are playing football there now. I hope you become a football star in heaven. You no hear say nothing like also there. Eh? So it's okay, guys. I go see una later. Later, yeah. May I go finish wetin I dey do now. Later, I go come here. If you get husband, bring am come. I go come here, make we come do advice. Yes. Make we come advice, give ourselves the word of wisdom. Make we comot this Yul and all this celebrity talk. We want to talk about reality. Okay? Married women, how you can support your husband. How things wey husband you need to do for your, in fact, later. You know say if I don through with everything I dey do for the day, I go come, make we come discuss small, make we collect some knowledge. Nobody know, everybody, we no know am all. So that anywhere we find ourselves, we go fit cope. You get? So I go come later. Very important. Exactly, my love. I go come back later. I go come back. Thank you, sis. Thank you, my love. Una do well. Okay. So see you all later. Okay, guys. Please help me to share this video of this Yul. And later we go talk. Yesterday we talk about mother-in-law, and a lot of people reach out to me. That video was a bomb. I never knew, but then it's okay. I love it. So we go continue today, and we go talk another one. This one no be mother-in-law. This one na about us. Okay. So see you all later, and then bye.